Sifac lasr nuh ke Tuesday uh fahk muh, Tuhpan ma God El oruh sasuc. Tuhpan ma God El oruh sasuc. Puk ke an lasr in 2 Peter 3, fuhs 1 nuh ke 15. Leta ahkluo lal Peter nuh sin mwet Kristin ma waclihk ac nuh in pacl sac, in kuh in ahkkweyaclos ke srihpen orekma luhn mwet luti suhtuh, ac ohiyacn moul fohkfohk ma sikyak ke srihpen luti lalos uh. El nuhnkweyuck nuh ke mwe luti lalos suc fahk muh Kraist El ac tiac liki kuloh. Na pwacnwacng oruh el srihke in ahkuhtweyac nuh selos in pacl sac lah ke srihpen Leum God El tiac luhngse kuhtwena mwet in tuhlac, pa pwacnwacng el ikolyac tuhkuh ahkluo luhn Kraist pa kahlwem ke fuhs 1 ke mwe rit se inge. El srihke pac in ahkacsmakihnyaclos ke kahs ma akiyac facluh nuh ke kuhnahosyucklac luhn facluh se met ah, kuhnahosyucklac facluh se met ah ke kof. Lah ke kahs se pacna inge ac kuhnahosyucklac facluh se ke e. Ac el ac fah akiyac kuhsrao ac facluh sasuc se suc kuht nuh kwewa finsrak nuh kac. Mwe rit se inge sifilpac ahkacsmakihnye kuht lah ke srihpen mongfihsrwacsr luhn Leum God, El sruok kuht lwen inge ke pacl se inge. Ohinge kuht enenuh in moulkihn moul suwohs ac nwacsnwacs se muhtahl, muhtuhn Leum God ac tuhpan tuhkuh ahkluo luhn Kraist.